To lalo pini nelitum Phuloni havar arat aphan ne arni keme arni pi apot ma pulote ilitum kachinghon kehai Howraghat LA MLA Dorsing sir achor ilitum kachinghon Sangpi Sabina Teronpi alangli Phuloni havar arat aphan chot kalilo, ilitum nihang nijang Karbi Anglong, mate all Karbi Anglong arat aphan isi nongve nongme kevanpi lake maduta chinilo lapen theklonglo social media along sitame tumi tumi dikhat sitame Dubai adet along award kachedengdun pu. Laso aputhaksi nelitum dak Phuloni hamphang kedo-an mate Phuloni la Karbi Jutang Asong lapen Lamarjan Kaselam la Karbi Film Society lapen ladak rat sai klembangphu atum pen chelangsi pini alangliphan labangso karcho mate ahirjume kipidun labangso ajai mek pini nelitum ahin pen sitame dengponlo. Phuloni ahavar along pini nelitum kadokave chelangpet pen lapen nelitum pherangke klembangphu dak Karbi Anglong Digital News Forum at Phuloni branch arlo atum pen nelitum penta chepatirpidun pen dak Sangpi Sabina Teronpi alangli tarik 15 arni Dubai adet along alangli lapuson award chepalongpilo, lasi Karbi Anglong aphan lake isi anong melo, lasi laso aputhak nelitum sitame alangliphan thangpi mo avedet sitame Karbi poho pen sitame karcho chepajirdunlo, lasi alangli sitame non ephrang kevang along sitame la-an sose keklem kedam kemesenji lamki lamphong kebeng kephan kepavedetji aphan sitame nelitum ahin pen sitame arnam along hirjume hangpiponlo, la-ansi nelitum lamthe ripon cheklo, kardom. Keme apun kechok achak kechok arni pusi ilitum hokponlo. Lasi itum Karbi Cultural Society lapen Film Society lapen News Channel atum pen ilitum cherapsi itum Baido Sabina Teronpi alangli mesen pen angsong an kengkam chejordun long abangke ilitum kadokave ta ahirjume pidun pensi alangli kengkam chejordun pusi pamohet setame Sabina Baido ahin pen setame alangli kadokave aphanta chorolo lapen jakong longponlo pusi alangli chethanlo. Lapen non ephrang setame ansose kengkam kachejordunji aphan abang setame nelitum ahirjume pidun helang lapen ansose ahirjume pidun helang pusi nelitum ning along chibiponsi nelitum kadokave aphan setame bangso aning abangke nelitum Karbi Cultural Society ahin pen aning thapponlo. Ansi neli lamthe kangton. Kemo apam along KCS atum lapen Film Society lapen News atum lapen dak klembangphu bangphi atum aphan an setame kardom pajirlo, kardom. Pini labangso nelitum neliphan nangkarcho lapuson aputhak nelitum kedun lake The Pride of Tribe atum aphan ta chorore un-e lapen ako neli chorore un-e, neli hem asor MLA sir lapen neli hem osomar do-an atum setame neliphan ajat akam le klem setame alangtum ajat ta nanghinkha dunde lasi keklem akam setame mane kosonsi keme akam pulo tangte kosonsi aphrang edam nima pu lason nangkamathadun lapen ne hem asor det aphanta kali ladak Phuloni homosti kethe keding atum kadokave atum setame sonsi neliphan nangparedunbom, lasonsi non ason thakthaksi chethan chimumbom amatsi laso ajoine si neli angsong ta mane non ason National Award ma International Award setame chedengdun longlo, ladak kadokave nangkasupport dun, nangkethan dun, nangchimum dun ajoine si haladak angsong anta paledun longlo. Sir pen lamthe.